Mancingnya kurang seru ini karena ombaknya gede sekali. Oh, ombaknya deras sekali ombaknya. Oh, ombak yang begitu besar menerjang para pemancing. Strike Mania. Mau dengaran. Ombaknya begitu kencang sekali ini. Semua mancing mania pada kecewa. Mana berangkat kencang sampai. Mantap, ikannya gede banget. Oh ini. Nah, lihat ikannya mau. Gede banget ikannya ini. Aduh, mantap.